Aringi biashara bakimera kiamira kuma gichanine wodi kangeta baruga bo batikwenda mutugo jwa siasa gutonyera kimera giki na kwiringira siasa nakyo ende nibo bakuinyirika ibakuwa batikwenda mirwe gyankuchanio jaire irario ende kagita karaka wira arari gitine kya gavana bakayo toana biashara barabogagira amira yao ntere echa agishanine gwandi ya kangeta ibebumirite bakiuga abo batikwenda asiasa ciokera akahere kaunti ya Meru bakiorota akiara kire seneta wa kaunti ya Meru Kadhuri Murungi bakiuga ikajete enandeto ciake na kirungurungu anjeria kuthangarania Meru kaire Kadhuri Murungi na yeterenge na kaboyo ka mauta yakare yire agorire nga ngabana Kadhuri Murungi dekana na mwana wetu wewe nete gyaku kya seneta riakyo pia nete gyaku kya seneta na totekwenda kubwithia mbaya election yago kwete twe Kadhuri bito kukwera na tokwera teke mwana wetu dekana akyo na watwira nete genge bukuromba utete genge ite bionthe ibyayanirwe no ntoibo twira buri ente teke angirigacha kinora wathanirwe na ite bionthe bienene na ito komanya utete genge kiti no keke kutharanirwa ogia kwethora Kadhuri wayira kabuyu wenga kawira waukaya na embe tuthekera kana gaetu atukae nafasi no ntoiko kala kasamurini neruto kana kala kathomerete bira biongwa bikwendekana nwegethera kawira ende mwana wetu nwendro twegethera we etagithagene kwa mwamba ko ndro mwethi mwamba aiyare ifainde reko tugetha tu ni tu gembe centru kana nini kana gembe Saul ifainde tu ni reko kote batirokera Murungu getho kimya nyango Murungu utethethi wa kinyanto aure ende bakire mutongeria mugongo ndagitari William Ruto narekane na ndeto ino bakimenya ati tayari na nenkanirite ite bio minister na utire gitigita ina mtu na ugu ndeto ino ikwanjiria gukira kaunti ya Meru itikobua Kadhuri na ringi mbati ai mwana speaker lokuibwa na ne senator wa Meru nimbia kwenda ringi ikanaka twathomethana rai inatwaikia Kadhuri Murungi kangugura wewe senator na we deputy speaker anirwo ibiwe nabyo mecharo riri ele dekana na mwana uyu muthetheka itu Kadhuri tochi ari wenka Meru mwana etu nete na mbere na kuritira Kenya ngui na rekana nwe kabisa no tite biele raisi agweyana itukomete kiwingene akoreka urora ungana ciantu we baria be ya kurongwa bakiwanga inyanto bana wetu ibakwanga antu begembe ibakwanga bwewe tikangirigacha utikyo netigere kimwa bwengene akona buito kumenya ende kwau ya mucharo ku nwe na mechare liro kuria raisi yetu wenda tukwata mbaru ogotongethia kana gaetu ugaguthira kurite Kadhuri akhona none kingi lakini kana gaetu gagawitwa Eric Mwa karitine kiako na gate utongoi muntu nomwe Kumagembe Central Petan Class Chabari